Nyoe beutateupeue lé geutanyoe mandum bahwa geutanyoe Aceh mantong tamuprang. Meunyoe uroe jih watée masa konflik, wilayah Batée Iliek lam masa prang, langseuh prang ithée lé donya. Maka bak kali nyoe, keutika meuakhé daripada prang beudé, meualéh keupada prang politik, nyoe pih harôh tapeuthée bak donya bahwa geutanyoe di Batée Iliek GAM mantong kompak dan mantong siap untuk tapeubeubaih bansa teuh untuk menuju kemerdekaan Aceh. Hidup Banda Aceh! Maka lam peukara nyoe, prang lam raya na dikeue mata, yaitu bak tanggal 14 buleuen 2, 2024. Pakon tapeugah prang nyang raya? Karena meualéh daripada prang beudé deungon pada prang politik, deungon lahé MoU, maka geutanyoe jibi saboh alat untuk tacok keumeunangan Aceh, yaitu Partai Aceh. Kadang-kadang ureuëng ron roh tanyong-tanyong, roh neuseumike atau itanyong di masyarakat, "Peu kheueh ngon partai jeuet tacok merdeka?" Lôn jaweueb uroe nyoe, jeuet. Ngon partai jeuet tacok merdeka. Uroe nyoe Aceh, geutanyoe watée pemilu nyang peurtama bak thon 2009, nyoe gohlom na keumeunangan.